Chodesh Tov Umevorak, ibonchauvin Chodesh Tov. Sabbath tu, Sabbath masa chun Parashat Vayakhel toh Parashat Pekudei isim uvin, hiche a chu Pathen in ipi asei em, Mishkan kisuhthengna ding chungchang thu a chu, Mishkan chu sotna lha thum masang Kislev lha a chu ana kisachai hita, ahivanga Pathen in Moshe Rabbeinu koma koitup inlang Nisan lha a dingin, Nisan lha ahung lhun teng le bou Chanukat Bait athensona nabol pan diu ahi, tia asei chu. Ipi jeh a Nisan lha khel khel a Pathen in Mishkan suhtheng ding atup ham, iti ahile Or Chadash lekhabu, Maharal Miprag kiti pa in ipi ti asei em ti chu. Ban le Shulchan Aruch, Resh Chaf Vav, Siman Resh Chaf Vav, Halakha Aleph na chu ipi asei em. Nisan lha ahung lhun a, pahcha pah, ahilou le theiga pah, theiga pah namu ahile, Bracha Birkat Ilanot nasei ding ahi ti chu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, shelo chisher baolamo klum, ubara bo beriot tovot veilanot tovot lehenot bahem bnei adam. Tun, a bracha sunga chu, beriot tovot tia thucheng kisei pa chu. Ipi kiseina mong ham, ipi beriot tovot ham ti chu. Ipi beriot tovot ham ti ahile, tun, ime be diu ahi ti chu. Or Chadash in le, Or Chadash lekhabu in, Nisan lha khel khel a Pathen in Mishkan asuhtheng nom pa toh, Birkat Ilanot bracha isei nau. Hiche a kona chu jildoh ding tamtah um ahi ti chu. Ipi ham ijildoh diu chu ti ahile, Nisan lha a Pathen in Mishkan ipi jeh a asuhtheng nom ham iti ahile, hiche lha hi Pathen in Abraham koma Isak pen ding chungchang thu hung seipeh lha ahi jeh a. Chule Isak penna lha ahi jeh. Chule Rosh Chodesh chu Isak Avinu penna, pen nikho ahi jeh a. Hiche jeh a chu Pathen in Mishkan chu Nisan lha khel khel a suhtheng ding anom ahi ti chu. Ipi a kijopmatna um ham ti chu Or Chadash lekhabu in. Isak penna lha ahi toh, Mishkan suhtheng ding chu ipi a kijopmatna um a, ipi poimona um a, ipi loupina anei ham, Isak penna lha chun ti ahile. Apenna lha, Isak penna lha khel khel hita louvin, alha pa ve uvin ti chu. Alha pa ipi thilsoh um ham. Tun ve kit ute ti chu. Or Chadash lekhabu in. Hiche chu Or Chadash lekhabu hung in tin ipi asei em ti ahile, hiche lha a hin Pathen in thil kidang tamtah ana bol e ti chu. Chukit le Pirkei de Rabbi Eliezer in jong ipi ti asei em ti ahile, hiche lha a hin Pathen in thil sagi, leiset chunga thil sagi achukha lou asem e ti chu. Abraham ahung pen a kipat a, leiset chunga ana um kha lou, ahung suh e ti chu. Khatvei channa leiset a dinga number one. Abraham kivshan ha'esh, meithuh sunga kilelutna kalou, thilou. Hitobang chu leiset chunga ana um kha lou. Number one a Abraham. Chujou a chu Sarah Imeinu. Sarah Imeinu jong leiset chunga koima chunga chukha lou. Kum 90 a cha anei. Kum 90 ahi nunga cha nei. Leiset chunga dinga abulpatna le achaina jong hi maithei, abulpatna, Sarah Imeinu, kum 90 a cha anei. Hiche acha neina dinga chu ipi lha ahung kiseipeh am, Nisan lha ahung kiseipeh. Nisan lha ahung kiseipeh chu koin ahung seipeh ham, Abraham Avinu toh Sarah Imeinu chu kon thu ahung peh a, kon ahung seipeh ham ti chu. Vantil te hung uvin, vantil ten ahung seipeh uve ti chu. Hiche chu, vele chun, thil kidang hiche lha a hi, Briot Chadashot, Briot Tovot ati pa chu Briot Chadashot. Thil jouse, leiset chunga thil jouse Pathen in asem thah ahi ti chu. Ipi ti het thei ham. Ka potdoh tang, Nisan lha hung lhun teng le, thingna ho, thingga ho, hung pah uvin tin, hung thah pah uvin tin, hung thah keh uvin tin, hiche jouse a kona chu ima jouse hi thah ahi ti chu. Hiche Birkat Ilanot in eihil nom u chu, thil jouse athah e chu, a bracha sunga kimu e chu. Chukit le, Pirkei de Rabbi Eliezer asei bena a chu, Bereshit bung 18, chang 6na a chu, Abraham in, Lusi osa uga ti chu. Sarah Imeinu koma chen lang, uga cake hin semin ti chu. Cake hin semin ati, mi thum a ding cake hin semin, ajeh chu maljin inei uve ti chu. Ale, hiche jou a chu ipi anchoi am. Chema toh chalav. Chema toh chalav anchoi a, abana bakar anchoi e ti chu. Hiche a chu vantil ten jong chema toh chalav anei uva, bakar anei uve ti chu. Chema toh chalav chu cheese. Cheese jong chu halakha dungjuia pungkal gup kingah e chu. Cheese naneh jou a bong, sa naneh ding ahile pungkal gup kingah e chu. Hitobang ma a chu chema toh chalav anchoi e ti chu. Hoilai chu ugot chu la. A cake sem chu hoilang gei hitam ti chu. Ipi jeh a kek an choi talou, abul atil a chu Sarah imeinu koma Abraham in kek semin maljin thum inei uve ati chu. Ale akek sem hoilang gei hitam, ipi jeh a mang ham iti ahile, ahilchetna chu ve leu chun bung 18, Bereshit bung 18 chang 6na anoi lama Rashi a chun ipi ti asei em, Rashi in ipi ti asei em ti ahile, hiche pettah a chun Sarah imeinu anida ahung e ati chu. Anida ahung phatna chu, hiche amoida mehpa chu kasher talou ahi ati chu, chametz ahitai ati chu. Ajeh chu Pesach lha ahi, Pesach ding lha ahi jeh a chu chametz ahitai ati chu. Chuti ahile, ipi jeh ham, Nisan lha ahung lhun phatna chu, ima jouse Pathen in leiset chunga um khalou thil jouse hi, Nisan lha ahung lhun tengle, aumsah ji ati chu. Hitobanga chu, hiche Rosh Chodesh Nisan ahung lhun tengle, Birkat Ilanot iseinau, Birkat Ilanot iseinauva chu mihemte jong na parnasa, na hausatna, na chate, na vangphatna, na damtheina, na ima jouse chu, lah lou ngen tobang tai chu. Ahivanga Rosh Chodesh Nisan ahung lhun a, Birkat Ilanot nagasei a, Briot Tovot ti thucheng nagasei doh tengle, ima jouse chu porachat, ima jouse chu hung thahkeh intin, thingnoute ho, thinggate ho hung thahkeh banga, nahinkho jong hung thahkeh kit ding ahi ati chu. Hia chu Birkat Ilanot sei ding, haimil lou ding, hiche lha ima jouse a dinga amasapen ahi ati chu. Leiset chunga dinga Mishkan kithenso nikho masapen chu Nisan lha hintin, hitobang ma Nisan lha a kum 90 numei in nao nei theilou ahivanga, kum 90 numei in nao anei theina lha chu Nisan lha ahi. Hitobang ma chu koitobang nao nei theilou hi, nacha nei theilou hi jing jongle, Nisan lha hunga, Rosh Chodesh Nisan, Nisan lha hunga patna, Birkat Ilanot hi, hiding dol tah kavana nei tah lunglut tah isei ahile, ima jouse hung thahkeh kit ahi ati chu. Chodesh Tov Umevorach vechag Sameach. Birkat Ilanot apoimo dan, Rav Chaim Palachi a konin ve kit u hitin, Rav Chaim Palachi in Moed Lekol Chai 1:6 na chu ipi ti asei em ti ahile, hiche lha tengle hin, Nisan lha ahung lhun tengle, mi athisa ho lhagao, lhagao jouse, lhagao ijat ham khat hi, thingna ahilou ahile, pahcha pah ho chunga hin, apengkon jiuve ati chu. Hiche apengkon ho jouse chu eihon Birkat Ilanot igasei tengule, hiche lhagao pengkon, pahcha a pengkon ho, thingga a pengkon ho jouse hi gakihuhdoh ahi chu. Gakihuhdoh intin hiche igahuhdoh lhagao ho loi hi, ageigeina diuva gakisol. Meidil a che diu jongle, meidil a chena diuva kisol. Vangam a lut diuva jongle, vangam a lutna diuva kisol ahita chu. Chutengle chun eiho jong ithi tengule, hiche lhagao ho loi hin, imel u hung vet uva, hichepa hi ahi. Kadam laiya, eina huhdoh pa. Theiga a kana pengkon laiya, eina huhdoh pa chu ahi tia. Eiho langa hung pang ding ahiuve tia chu. Tichu, hitia chu Rabbi Chaim, Rav Chaim Palachi in asei intin tun. Pesach hung lhun tengle, Pesach, Nisan lha hung lhun tengle, isopi unau neilou, chalou ho. Chuho jouse hung hi hetphah ngai e ti chu. Nangin Pesach nomtah a naman ding, na insah na inlhang, nasopi na u nanao, Pesach mang joulou dimset ho, amaho loi mitlhi lungpuma Pesach aman diu, nang kipah tah a naman ding. Chuchu Pathen in nataona o ajah louhel ding ahi ati chu. Itobang kut hi jing jongle ipi kisei em ati chu. Devarim bung 16 chang 11na a chu. ושמחת לפני השם אלוהיך, אתה ובנך ובתך, kut jouse a nakipah ding, Pathen kom, Pathen chunga nakipah ding, aban le, nachate, nacha numei, nacha pasal, nasohte, nanam mite, nasopi, na u, nanao, chule Levi, nagetna Levi ho jouse jong, nakipah soh kei diu, chukit le והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך, ti chu. Pagong, meithai, chaga genthei, amaho jouse jong nakipasah ding. Amaho kipasah lou a, nang sehseh nakipah ahi jongle, kana dihlou ahi ti chu. Chujeh a chu veleu chun, Kimcha de Pesach ti chu. Gaon Mivilna in, Talmud Masechet Ta'anit, Daf Tet Amud Alef na a chu, hiche a kona chu kisei intin, אין לך דבר שאינו רמוז בתורה. Torah a hin, remez kipelou, hint akipelou khatcha umpoi ti chu. Achuti jeh a chu ipi bol ding ham ti chu, Gaon Mivilna in. Hiche, Birkat Ilanot na kona ijildoh thei u chu. Lhagao tamtah nahuhdoh tabang a chu, ipi jeh a lhagao akihuhdoh ding chu poimo khelkhel ham. Iti ahile, Pesach chu nachanga naman a, na insah na inlhang man a ding neilou ho loi. Aum ahile, na Pesach man chu kana dihlou tin ahi chu. Chujeh a chu, Pesach Nisan lha hung lhun teng le Kimcha de Pischa kitin tin, Pesach a dinga gift bol pat ding ahitai ti chu michaga migenthei ho, amang jou lou ding ho, Pesach manna ding neilou ho, Pesach mang thei lou ding ho jouse hi nahol ding, nakou khom ding, namanpi ding, nakipapi ding. Akip, ahilou a, nakou jou lou ding ahijongle, amon amanna thei ding, support nape ding ti nei chu. Achu Gaon mi Vilna in asei chu. Hitobanga chu, Gaon mi Vilna in Kol Eliyahu lekhabu, Parashat Bo a chu, Matza et haremesh le Kimcha de Pischa. Kimcha de Pischa kiti chu Pesach a dinga koitobang Pesach mang jou lou ding aum a, nangin kithopina napeh lou a, ahilou ahile, aman theina ding nagonpeh lou ahile, nang itobangin kosher tah in Pesach mangin lang, kipah tah in kosher Pesach mang jing jongle chun, mi nakithopi lou laise a chu, kana lou. Na Pesach man kana lou tobang ahi ti chu. Nang nakipah ding, chulai ho nasopi, na u nanao. Mitlhi lungpuma Pathen koma kap diu. Na Pesach man chu Pathen angai ding ham? Angai lou hel ding ahi chu. Chujeh a chu, ei seh seh kibuipi ding hilouvin, chaga genthei, meithai, pagong, hiche ho jouse jong hi, hoitah a, aman thei diu hinam, aman thei lou ding ham ti hi vetkol masat angai e ti chu. Tov, Chag Sameach lekulam.